keluarga di Ulauta Sadarion marulupolo do hamuna suang songon hita saluh na dison songon hami donga sautamuna si dohron nami nang polabe gajang sanggiat matutu anak dohot parumaini pungwata na gabe tirua tujolo nariye nang polabe tutu amang ba Tuhan ma napasikopon sudi aka basa-basa na dihita saluhutna hataki hatataban mau lihat pinasama tu ama babana tu sao ti pebai bu itu tu siapa doang sahuta jolo mang pencitan atau patut itu nago ya mang sada ma bangsa polos bi apa sada amu tolema abago ya mang tolema mulai tema di tuhata mulai tema di berserota di bagi satikyon isu namang keluarga manurung orang manalu tong dodohron nami mengucapkan selamat ba malhubereng sian balgani rohamuna ima di persohok ni nion anak kamunon do parumemunon nah waktu kami dan apalah tubuhunon alai kamang ba hamu dotong sikak ni amana nang pesorong amana do inana jakok kamu manasida gabe anak do parumuna anggap kamu matuhuna jalanung ngai jalo hamu di bagas sadarion jalamuna manon ima ulos bersama ti sahdi dah malahnya itu sahdi jadi kok kamu nama amana hamu nama do inana jadi sehingga ma penggeng sorma tua hamu lahu pautihut akayana komuna naksoni ima anak do paramamuna di bagas satikyo adukah ma tutuh-tutuh di lobu ada hati tema tutuh-tutuh di lobu nang mahamu penggeng sorma tua saha mahamu tunabar nini saha tunabar nono ima hata tuha mamang memahami namar doa sehuta kita namar doa sehuta naksoni manang diho amang do parumen nang pe apalah di lingkungan STM dosrua hamu yang tinggal kerotok tuh hamu dua ikon hormat dua namuna na tua nanti halakon nama amamuna halakon nama inamuna jadi kau sangat dua namuna unang bersogot dong sayulamunon itu jaga jarak kamu tuh down nasida nama sikak ni ama do inamuna jadi berju mahamu gawe keluarga siti ruam mahamuna ada rasa doris tu pun nasumawat tuan anak tua boru mahamuna dongam muna mai saur matua bertuah sikuk pada bagai sikuk di bagai saruh amake jadi memang menurung ba menutup pe holan perbuini holongi persatami ulilas maruhamuna imasia dongamuna STM dosrua amang padinami kami masuk perbuini holong nami tu keluarga ni nasida badam ma musik na bersih badam gabi ma ya terus minta agar kau tahu ini sama nama doa tubuh para raja doa manurung boru bere dong itu bere asa bisa mereka benarkah ucapan ibu napasod rakar meam hitarap bondonani si kata marsilelean rak markeni hodam di bulan mardalan uduk turuan tamat sia sekolah berhak laut Jakarta laut isi maho gabe hasea dan gabe hola barita artabi berlipat ganda putusona rohaku UPGI alay telepon bukan terminai makadai no mentor alay no pegawe mi Kori Amerika si Pata manidok aju demi lagi rapat lagi sibuk si Pata maho lagi di luar kota Gabe
alay dong pegawebi, lagi banyak tamu. Ulat palgi maan, ulat palgi kralala, rope au mata potong, karena bagi doa hefe yan, rope au mata potong, ada di sini hono, solo baita, karena bagi doa hefe, rope au mata potong, masih hormat nostalgia. Jadi Tiki nauli nabagak nadenggan ibagas sadaryon ima na majalo pamasumasuon yan akon nami siya joroni Tuhani. Jadi siya kami lasroan nami tuamuan akon nami sa igugoma tutuhamu martamiang asedabot tutu na iparsitani rohamuna sa itudolok tutoruam mahamuna te marsiami namina mahamuna. Jadi sokoni mahata tuan nami nang soni tuang ginami mulai tegodang manggi digokot jauh-jauh muna tu saluhut na adong na dison punguan ni toga manurung boru bere ibe bere macope naing pasahat ton perbuani holong na mahami tuhamuna ang ginami saluhut na kita na mardong at tubu na adong di Pulau Batamon upasahat ma tu protokol.